Bisramganj bazar wng thangkha. Ani bwsa bwtwi rok, ani suba sabo rok si sinamo Lenglama hati hinwi. O swijaknai poriwi se borok sinai. Kwbangma mo hai bumung swlai khibi rwkha hai de. Kwbangma ADC area no general swnam khibkha, sabo swnamkha. Abo CPM ni amalo bisi swnamjakha. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk rok chwng sinani nangkha tabuk. Chwng swrai swrai sini kubuni pokhobo nwng saichung se kubui hinwi tongkha tamo buthari paijak nai. Kwbangma buthari tono, omo hai kubui kok sanai rokno onato case phasongwi jelo dawi chobwi tonwi saja poncho rwo. Taboro illegal migrant rok. Karon ang asa kwrwi oroni Tripura hani force bai jesebano force swnamdi hai se. Truck force swnam phano abo kaijokori wngla. Tangwi hinkha hwnkhe o Tripura hao illegal rok kwbangma force ni officer kotor kotor tongo. Ale bisas khai maya. Ale bisas khai maya. Tangwi hinkhe asison danga nangphuru chini Tripura Rifle rok, Tripura Police rok silai ponjo se ma tiliya. Tangwi aphuru central ni post phai se chwng basi bwle a kubui kokno sarakya. Kintu oro leader kwbangma tongo, borok sarakya kubui kokno. Tini ang sao, abo pasto kwbangma jaga thangwi swngwi naidi. Ma tiliya sipai aphuru je asisono je police thainwi rokno swngwi naidi. Magazine no bo silai jajak tong paikha. Olo magazine nung sobai je silai ma twisi hwnwi khwnao. Omo hai kubui kati. Aboni bagwi o kubui kokno o chwrai asisonni pore achainai rok sisi no ba tabuk sakhe se khwnanai. Aboni bagwi Tiprasa rok ja oroni agi kwcham wanjwi rok norok bo hojak tongdi. O illegal migrant rok borok kuno takhuk siya bukhuk siya. Bo je kuno somoi bono hanna khalai thang mano. Tini khwnao thaise ani purbo bokto sai thaka. Tini news o bo nukha. Chini oroni Bisramganj ba o Lenglama hatini Kalibari ni je sikok habwi rang khogwi talang thango. Ba kuto se kagoj kwmai tongo, kuto se kagoj khokjak tongo. Tini, ha, abo sabo khalai ba, o illegal migrant rok force khaimani bagwi, ain ni bisingtwi habwi, kagoj potro swnamwi, boso office mwrwknai hinkhe ba bobo khokriya khe tamo khainai ba, bo khokrwnai bwle. Aboni bagwi chwng sichana nangnai, chwng baksa rajnitik no torjak kha hwnkhe le chwng komorwi thangsinai hai se. Rajniti ni jora rajniti, jatini kok sanani jora jatini. Tini o jagao chini o master kamini sikla bodolrokni uddota bai khe wansokma hamjakmani bisingtwi, dophano hamjakmani bisingtwi khorang tisanani bagwi tini kaisa rally khaimani jagao tini o kok sanani ang mankha. Tai ani o ganao ani okra chakra rokbo tongo, borok teibo history sio, borok baksa khobwi tono, kholobwi, khobwi. Mane, kholobwi tono mane no, abo saireke chwrai rok da uttejona wngno, uttejona wngnani kok ya bwle mo. Ha? Agi sikok kwrwi, dagait kwrwi, pocket mar kwrwi. Tabuk jokhon Bangladesh ni jokhon kasai phaimani pore, nini solani rang khogo. Yasidem, yasidem, yasini, yasidem sokok talango. Totrani chen sasoi talang thango. Sabo tala. Abo o illegal migrant rokno chwng jaga rwmani karonwi no tabuk sa jora Tripura o oshanti danga bo hai kheno danga nango hai se. Aboni bagwi takhuk tai bukhuk rok chwng sinani nangnai. Ang aswk kwbangma hasalni kok sana nangliya. Tabuk je Assam o jebabe ain chaluk wngwi tongo, Tripura bo obo nungna nangnai. Tamo khe Tripura o bo haino tabuk central ni hoite task force swnamwi rohorna nangnai. Haya sala le Tiprasa o santi sompoti mwthangwi tonwi mangla. Jodi horoni ni bai khalai hwnkhe o jaga o illegal migrant no kwbangma police officer tongo. Borok kuno dino o Bangladesh rokno rohornani naigla. Aboni bagwi chwng khorang baksa khe tisana nangnai takhuk tai bukhuk rok. Chwng aswk kok kwbangma sanani joraya. Chwng uansukna nangkha. Kha chongnani nangkha, chwng sio, chini o Tipra ha hwnkhe to kusung kusung raja chai thangmani, rajani amtwino tongmani 184 jon raja chajak. Raja chai thangmani bisingo tabuk wngkha 86 number raja hwnkhe sabo chini Sri Sri Pradyot Kishore Debbarma bo tabuk political Tipra Mothani head leader wngwi tongo. Aboni bagwi bini bisingtwi bano chwng tamo khe samung tisawi, tamo khe utsaho rwwi, tamo khe chwng o chini manthai tikhlainai, obo chwng uansukna nangnai takhuk tei bukhuk rok. Tamni hinkhe abo chwng tini ang CPM se, ang Congress se hinwi nai tongkha hinkhe le, kunu thim, kunu somoyo bastoboyon wngla. Kunu dino bastoboyon wngla. Tini sanani thangna khe bang bang nokni mokol bwswk tongo. Jompui jola o illegal rok agi biraj khai tongmani, ai illegal rokno rwgwi rohorkha. Tini khe abo ba rwngnai rok da bazaro khai tongkha Jompui jola. Takarjala kha illegal rwngnai rok da, lwkhlai rohornai rok da jaga dokhol khai tongkha. Nwng Tiprasa no khaikhe na bwle, nwng CPM no khaikhe na bwle. Tini tangni logi rimai o neta rok, o neta rok biyang tang. Phaidi bwswkango, tai bisi din kwrwi kha hai se. din kwrwi norokni jora. Norok aphuru sai manano. Chini borok, chini borok bwswk jora bwkha bisingo hoki chokma hai, hoki hai wngwi cholok cholok wngwi choka saijama. Sarakya, saimaya, kiriwi. Gabdi bazaro rwkhlai rohorkha, sabo dokhol khai tong tabuk, nwng Tiprasa no khai tong na le, nwng CPM no khai kena bwla ro, nwng Congress no khai kena bwle. Hare, o illegal migrant rokno rwkhlainani bagwi, jotto baksa khe khorang tisanani bagwi, ang jottoni thani koyo. Jodi bwskango jodi nongkhorya hwnkhe, chini kwbangmani bipod tongo, chwng khorang ma tisanai. Tini ang hai borokno onatho case rwui borok jail o saja rwi mano. Tangwi khorang tisalaiya chwng. Political phaidani bagwi chwng hai borokno butharwi mano, romwi jail o chobwi mano. Nugwi tongo. Chwng khorang tisalaiyani bagwi kubuino kubuino ma sanai, tatalo tatalo ma sanai. Aboni bagwi takhuk tei bukhukrok kubui sanani kirinani kok kwrwi. Chini chwrairokni chini bobisotno chwng sai kwlangna nangnai chini laibuma chini history no. Chwng tai o je illegal babe je ADC area o jaga bumung khai tongkha. Wanjwi rok abo chwng masa man jachai khainai kwrwi hai de. Akong borok no tabuk o horni chosma se salo thubo kwba salno sal se nukliya borok hor se wngwi tong sio hai de. Aboni bagwi borok abono siya hai de. Tamo nai nai de o Bisramganj no duita tinta jaga tongo. Tamo o jaga Bisramganj hati. O Lenglama hati abo samni jaga tongmani. Obo saboni jaga tongmani? Tiprasani jaga tongmani. Aro khe sudu wansano simi da business khainani bagwi rwkhna. Nini Tiprasa khe aro business khaimaya da? Ha? Nini Tiprasa aro business khainani jaga maya da? Maya ma? Maya. Hospital jaga, abo hospital rugi nainani bagwi dan rwmani jaga. Aro sabo illegal babe sabo jaga dokhol khai tongkha. A chosma horni chosma thumnai rok nukya da? Tosuno thangdi. Kagoj naidi bwswk rwkha. Tabuk naina de, o Bisramganj school, obo samni jaga tongmani, Tiprasani jaga tongmani, tamni bagwi rwkha? Obo nono nok tangwi tongnani bagwi riya, nono oro nukhung gisti khai tongnani bagwi riya, chwrai rokno porinani lekha phwrwngnani bagwi rwmani jaga, o jaga illegal babe kwbangma jaga dokhol khai tongkha, ha? O chosma kosom thumnai nukya da? Taratari nongkhorwi obono demarcation khaiwi sabo bwswk jora illegal babe o jaga jaga dokhol khalai tongkha, obono khorang tisanani wngthung. Wngya hwnkhe bwswkang tai kwrwikha tai 6-7 mas tongsio phaidi oro vote san paiyani. Jonogon jotono baksa khe khorang tisana nangnai. Norok ready tong nale? Norok ready tong? Norok ready tong nale? Sikla rok, norok khe chini bobisot. Chini half century laikha. Norok no tabuk si. Aboni bagwi o kubui kothoma rokno sinani hwnkhe mo hai khe ya phadi, taibo tongo kahini, chini laibuma tongo, chini history tongo, chini thani na phaidi, chini bura rok boyosko rok kirijagwi sarakya, tobo phano ang thaisa thaini kokma saka, dolimani karonwi. Tamni hingkha khe illegal migrant no phaimani karonwi Tripura hao danga nango hingkha khe wansugwi naila. Yang khe saka a danga o wansa butharjak hinwi, yang le Tiprasa mangse butharjak sio, Tiprasa mangse nok tisajak sio, nok sokjak sio. Central ni post phai khe chwng komorwi thangkha bwle. Aboni bagwi tabuk bahaino chwng omono dabi chwng ma khainai, khorang ma tisanai chwng. Central ni direct force rohornani tongo illegal migrant rokno rohornani bagwi. Wngya hwnkhe chini choba aswk bai tongla, chini choba aswk bai da thangnai, chini choba aswk bai thanglangna bwle. Chwng bwswkango nangkha hwnkhe jottono nogo khoroksa nongkhorwi nangkhe hortal chwng ma khainai lama mwthangna nangnai. Aswk jora twi sawi no ani kokno orono mwthangkha. Jottono khulumbai kha.